Batsala nzima abaqhubi bezigadla zenkampani i-Unitrans abaphuma kwiindawo ezahlukeneyo zeli emva kokugxothwa betyholwa ngokuthabatha inxaxheba kuqhankqalazo lwalungekho mthethweni. Emva koko bawuthatha lomba bawusa kwinkundla yomgaqo siseko kuba besithi uqhankqalazo lwalusemthethweni ngo-2008. Kodwa i-Unitrans ayizange yenze ngokomyalelo wenkundla ngo-2016 nalapho yagweba ngelithi mayibabuyisele emsebenzini yaye bahlawule neemali zabo ngokupheleleyo abasebenzi. Utata uWellington Ngedle ngomnye wabaqhubi bezigadla abangama-91 abagxothwa okomshologu yinkampani i-Unitrans kwiminyaka eli-13 eyadlulayo. Utyhola ngelithi ude wafunyanwa sisifo sokufitsala ecikidwa kukwazi ukuba ityala baliphumelela kwinkundla yomgaqo siseko, kodwa inkampani yasinyevulela eso sigwebo. Bebuhlungu ndikhathazekile ntombi xa kusithiwa yi-absent. Ngeke ndibe semsebenzini nge-17 ngakusasa nge-18 sekuthiwa wena u-absent, kuthiwa kumhlala phantsi, babekho niyajika kusasa niyothi ndisekhaya ngoku nithi bu-absent. Hayibo, ekudala sikufuna ngefowuni into kuba absent ukuthi uthini injongo ibikukundixhotha ndihambe. Omnye wabaqhubi ongathandanga ukuvela kumabonakude kuba isoyikisela ubomi bakhe uthi impilo inzima. Life is very difficult manje ngoba esimanje mase ungasebenza abantu abaninzi bakurejecta. Abantu abaninzi bakuthatha njengathi maybe awunaqiniso or awusimiselanga. Ujena usikwe imfesane emva kokuva ngebali laba baqhubi bezigadla kuTikTok. Uyithabathe wayithi thaca kwiqela lezopolitiko atyhola ngelithi liza kuyiqwalasela le meko. I can't understand why a company as big as Unitrans would do this to these truck drivers who are heads of homes. Some of them have died fighting for their dignity since 2008. We have also taken the matter to the EFF Labour Desk, who's been so amazing, and they've volunteered to help the truck drivers. Ukanti amagqwetha e-Unitrans aphendule ngelithi akanamntu wokuthetha egameni lenkampani. Njengoko ingama-91 abaqhubi bezigadla e-Unitrans abathi banika uphumaphele, 15 kubo yaye yasweleka emva kokuphelwa imisebenzi. Kodwa uba uNgedle nabanye abagungqe kwelokuba i-Unitrans ibahlawule imali zabo njengoko yagunyazisayo inkundla yomgaqo siseko. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya ethokoza kwiMpumarandi.